¡No! ¡No te amo! De hecho, te envenenaría. Y después de envenenarte, cuando estés agonizando en una esquina, te agarraría del cuello y ¡ah! Te tiro por la ventana. Y después me asomaría por el balcón para ver tu cuerpo despatarrado en el pavimento allá abajo. Y entonces agarraría un piano y te lo echaría encima.